persi tak kemainan baju pamusia kita di acara jepek alai maripola. Ada rasa penato kesatan debata jumolo kita makanya. Debata Jehovah para suruhana sumurung mau lihat di pasar mengalami Tuhan kamu nabasai ala dengan di pasam naik tumanyon hatam kami Tuhan. Buka pro haru pikiran nama Yesus kami pergi hatam di bagasan Tuhan. Amin. Di tadaman denang rumah saha persiawan hatam debata di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020 datar surat di Panorirang Ezekiel bidu 30 ayat 26 sonom madidok isi. Bahenok kudo huhut tunasida sada pada perdamaian. Pada saling-saling nama itu nasida. Jala umar dengan bahasa tunasida huhut pada banasida. Jala pojok kudo habadia ki di tonga-tonga nasida ro di saling-salingna iro anggo sahana. Di takanunga saha persiawan tuntak kasdo tutu dipulihkan manang di pangharabation ni debata di tonga-tonga ni ngulu ditiki harajaun ni Raja Daud. Songo dia papainan ni debata jala di dok di siga bisa ada si parman da si salut. Jala marparangi da si di bagasan nak tahungku. Jala darutan da si ma akapatikku hut ulaku ditiki naposona ima si Daudi. Matakas na sida marbugo si tutudo ala porsian na sida tuaro pandi debata ala di pangasao do debata di bagasan nguluna marhite si Raja Daudi ala ni ido takas do asiroani debata mangadongani na sida mangadupi saluna akka par sorion jala mangadupi saluna akka musuh na sida naroma na hopi na sida di takarunga saha porsiaon jala ima hata ni debata bahenok kuma badan perdamaian, janji keselamatan, janji perdamaian. Alani ilo tutuna tutu. Bohado asa adong dame di bagasan ngulu si ganupari. Molonunga adong hadameuni. Tarida masonang nerohai, tarida malas nerohai. Molo tubuh dame jala ilo naneng suarton marhiti hatani debata badan hadameun. Jala benok kuma musik jala au dengan bahasa tunasida batabana sida di bagasan mulu nasida alani macai tuturo asiruani debata molo bulak tahe bangsoi jala olo marhabuan miroh porsia meninggal hon aka debata bal jala mulak tuarupan di debata alani takasdo padongan di debata molo gabe marhabo satu debata nasida jala pauza hoku do habari oki di tonga-tonga nasida rosaleng lerina habari oki pauza hoku di tonga-tonga nasida songo tiro habari on debata di pauza dosmai songon bagas joro ni debata inganan parpumata inganan habari on ni debata narohita marsaor di tonga-tonga narohita mamuji pasangapun warna alanido dihita kadamang dengan dosa persiapan beta hita roto depan di debata pasangapun guarna memuji guarna jala marhabo satu ibana meninggal honaka pangalaho lahu manopah ka debata nasing meninggal honaka haporsiaun naso sumani alai ro porsia tu depan di debata jala mangasahon guarni debata di bagasan ulun aina pulihonon di debata pamalumon di debata ro nguluta paulahon ni debataro nguluta na di bagasan pardangolani na di bagasan hasusani alani molo olo hita roto depan ni debata tu kata mama dongani hita roma hita taingok ma badan ni debata badan harameon jala bahasa ni debata bahasa pada bahon akka asirwana pasu-pasuna jala ujak mahabadion di debata itu nganing luta las marhata majalo debata gawe habosata amin matanya meta debata Jehovah para surana sunu itu Tuhan baik kodo badan perdamaian jala asiro hambingan di basam pada bahon akka pasu-pasu dohot ujak habadion mi di tonga-tonga ningulu talu mobe ma natarida patar di bangsa Israel uju di harajaun ni Raja Daud
jala ilu tutu tahe Tuhan molo marhapus tuhu sai nadaputan asiro hano dengan basa takas matutu hapusan nami ho Tuhan mana kami di bagasan ulu nami molo ahapi na hodopi hami totong hami marhasabarun ni roha bengek ni roha lahu makirim diak kadinggan basa nak si jalon nami musa itu arupamu sai lehonomu do Tuhan tuak kazolma na totong marhapus tuhu na totong marpangusa dia tu arupamu na basa tong ramoti hami Tuhan di bagasa Yesus Kristus martanya kami sirom sama. Amin. Horas.